Сывлӑх сунатӑп сире, тӑванӑмӑрсем, хаклӑ чӑваш ҫыннисем. Паян эпир сирӗнпе пӗтӗм чӑваш диктантне ҫыратпӑр. Диктант ячӗ «Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле». Малтан текста пӗтӗмӗшле вулатӑп. Культура – халӑх чунӗ. Халӑхӑн чунне ӑнланас тесен унӑн авалхи кун-ҫулне пӗлмелле. Иртнӗлӗх вӑл – пуласлӑх никӗсӗ. Унта пирӗн кӑксем. Тымарӗ типсен вара капмар юман та хӑрса ларать. Тӑван халӑхӑн пахчинче кашни кил-йышӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи пур. Вулли тӑрӑх тымарӗн сиплӗхлӗ сӗткенӗ чупать те турат ҫумне турат хушӑнать, ӑратне кура ҫимӗҫ чӑмӑртанать. Ҫав техӗмлӗ те чипер ҫимӗҫсем эпир ӗнтӗ вӗсем. Пирте несӗлсен пилӗпе юратӑвӗ, таса сывлӑхӗпе пултару хӑвачӗ, ламран лама куҫакан ӑс-хакӑлӗпе хавалӗ. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ атте-анне умӗнче пархатарлӑ пуласси, тӑван йӑхпа чӗлхене сума сӑвасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Чӑваш авалах Хӗвел атте, ҫӗр-анне, атте-анне ман Турӑ тенӗ. Халӑхран ӑслӑ та, аслӑ та пулаймӑн, эсӗ унӑн ачи. Авалхи халӑхӑмӑрӑн культури ӗмӗрсерен ӳссе пынӑ пуянлӑх. Унта малашлӑха ҫул тупма пулӑшакан вӑрттӑнлӑхсем те пурах ӗнтӗ. Уҫ вӗсене яш-кӗрӗм. Андриан Николаев пек, Кашкӑр Хуначи пек, Геннадий Айхи пек хастар та хӑюллӑ пул. Вӗренме тӗпчеме ан ӳркен. Ҫав пӗлӳпе эсӗ тӗнчене тухма пултаратӑн. Паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин халалне вара яланах чӗрӳ варринче усра. Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле. Малалла диктанта уйрӑмшар предложенипе ҫыратпӑр. Малтан предложение пӗтӗмӗшлӗн вулатӑп. Пӗрремӗш предложени. Культура халӑх чунӗ. Ҫыратпӑр. Культура халӑх чунӗ. Тепӗр хут вулатӑп. Культура – халӑх чунӗ. Тепӗр предложени. Халӑхӑн чунне ӑнланас тесен унӑн авалхи кун-ҫулне пӗлмелле. Пуҫлатпӑр. Халӑхӑн чунне ӑнланас тесен Унӑн авалхи кун-ҫулне пӗлмелле. Унӑн авалхи кун-ҫулне пӗлмелле. Халӑхӑн чунне ӑнланас тесен унӑн авалхи кун-ҫулне пӗлмелле. Тепӗр предложени. Иртнӗлӗх вӑл – пуласлӑх никӗсӗ. Ҫыратпӑр. Иртнӗлӗх вӑл – пуласлӑх никӗсӗ. Иртнӗлӗх вӑл – пуласлӑх никӗсӗ. Малалла. Унта пирӗн кӑксем. Унта пирӗн кӑксем. Унта пирӗн кӑксем. Тымарӗ типсен вара капмар юман та хӑрса ларать. Тымарӗ типсен вара капмар юман та хӑрса ларать. Тымарӗ типсен вара капмар юман та хӑрса ларать. Малалла ҫӗнӗ йӗркерен ҫыратпӑр. Тӑван халӑхӑн пахчинче кашни кил-йышӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи пур. Тӑван халӑхӑн пахчинче кашни кил-йышӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи пур. Тепӗр хут вулатӑп. Тӑван халӑхӑн пахчинче кашни кил-йышӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи пур. Малалла. Предложение пӗтӗмӗшлӗн вулатӑп. Вулли тӑрӑх тымарӗн сиплӗхлӗ сӗткенӗ чупать те турат ҫумне турат хушӑнать. Ӑратне кура ҫимӗҫ чӑмӑртанать. Вулли тӑрӑх тымарӗн сиплӗхлӗ сӗткенӗ чупать те Турат ҫумне турат хушӑнать. Ӑратне кура ҫимӗҫ чӑмӑртанать. Предложение пӗтӗмӗшлӗн вулатӑп. Вулли тӑрӑх тымарӗн сиплӗхлӗ сӗткенӗ чупать те турат ҫумне турат хушӑнать, ӑратне кура ҫимӗҫ чӑмӑртанать. Тепӗр предложени. Ҫав техӗмлӗ те чипер ҫимӗҫсем эпир ӗнтӗ вӗсем. Ҫыратпӑр. Ҫав техӗмлӗ те чипер ҫимӗҫсем. Эпир ӗнтӗ вӗсем. Тепӗр хут вулатӑп. Ҫав техӗмлӗ те чипер ҫимӗҫсем эпир ӗнтӗ вӗсем. Пирте несӗлсен пилӗпе юратӑвӗ, таса сывлӑхӗпе пултару хӑвачӗ, ламран лама куҫакан ӑс-хакӑлӗпе хавалӗ. Пайӑн-пайӑн ҫыратпӑр. Пирте несӗлсен пилӗпе юратӑвӗ. Таса сывлӑхӗпе пултару хӑвачӗ. Ламран лама куҫакан ӑс-хакӑлӗпе хавалӗ. Ламран лама куҫакан ӑс-хакӑлӗпе хавалӗ. Предложение тепӗр хут вулатӑп. Пирте несӗлсен пилӗпе юратӑвӗ, таса сывлӑхӗпе пултару хӑвачӗ, ламран лама куҫакан ӑс-хакӑлӗпе хавалӗ. Тепӗр предложени. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ атте-анне умӗнче пархатарлӑ пуласси, тӑван йӑхпа чӗлхене сума сӑвасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Ҫыратпӑр. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ. Атте-анне умӗнче пархатарлӑ пуласси тӑван йӑхпа чӗлхене сума сӑвасси. Тӑван йӑхпа чӗлхене сума сӑвасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Тепӗр хут вулатӑп. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ атте-анне умӗнче пархатарлӑ пуласси, тӑван йӑхпа чӗлхене сума сӑвасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Чӑваш авалах Хӗвел атте, ҫӗр анне, атте-анне ман Турӑ тенӗ. Чӑваш авалах. Хӗвел атте, ҫӗр анне. Атте-анне ман Турӑ тенӗ. Халӑхран ӑслӑ та, аслӑ та пулаймӑн. Эсӗ унӑн ачи. Халӑхран ӑслӑ та, аслӑ та пулаймӑн. Эсӗ унӑн ачи. Малалла ҫӗнӗ йӗркерен. Авалхи халӑхӑмӑрӑн культури ӗмӗрсерен ӳссе пынӑ пуянлӑх. Ҫыратпӑр. Авалхи халӑхӑмӑрӑн культури ӗмӗрсерен ӳссе пынӑ пуянлӑх. Авалхи халӑхӑмӑрӑн культури ӗмӗрсерен ӳссе пынӑ пуянлӑх. Тепӗр предложени. Унта малашлӑха ҫул тупма пулӑшакан вӑрттӑнлӑхсем те пурах ӗнтӗ. Унта малашлӑха ҫул тупма пулӑшакан вӑрттӑнлӑхсем те пурах ӗнтӗ. Предложение пӗтӗмӗшлӗн вулатӑп. Унта малашлӑха ҫул тупма пулӑшакан вӑрттӑнлӑхсем те пурах ӗнтӗ. Малалла. Уҫ вӗсене, яш-кӗрӗм. Уҫ вӗсене, яш-кӗрӗм. Тепӗр предложени. Андриан Николаев пек, Кашкӑр Хуначи пек, Геннадий Айхи пек хастар та хӑюллӑ пул. Вӗренме тӗпчеме ан ӳркен. Ҫав пӗлӳпе эсӗ тӗнчене тухма пултаратӑн. Пайӑн-пайӑн ҫырӑпӑр. Андриан Николаев пек. Кашкӑр Хуначи пек. Геннадий Айхи пек хастар та хӑюллӑ пул. Вӗренме, тӗпчеме ан ӳркен. Ҫав пӗлӳпе эсӗ тӗнчене тухма пултаратӑн. Предложение вулатӑп. Андриан Николаев пек, Кашкӑр Хуначи пек, Геннадий Айхи пек хастар та хӑюллӑ пул. Вӗренме тӗпчеме ан ӳркен. Ҫав пӗлӳпе эсӗ тӗнчене тухма пултаратӑн. Паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин халалне вара яланах чӗрӳ варринче усра. Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле. Ҫыратпӑр. Паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин халалне вара яланах чӗрӳ варринче усра. Вара яланах чӗрӳ варринче усра. Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле. Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле. Юлашки предложение тепӗр хут вулатӑп. Паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин халалне вара яланах чӗрӳ варринче усра. Ху ҫӗклен те халӑхна ҫӗкле. Диктанта вӗҫлерӗмӗр. Ӑнӑҫу сунатӑп сире. Сывӑ пулӑр.